こんにちは、ライフゴーゾーンです。今日はジムニーシエラのエンジンオイルの交換をやっていきたいと思います。もし自分でやってみたいなっていう方がいて、その方の参考になればというふうに思っております。じゃあ行ってみましょう。It's gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. Calm your soul, hold my hand, don't let go. I understand. I know it hurts, wasn't fair. It's over now, so don't despair. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go, and even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. On my own. I have learned that no one else can carry this load,
It's a train where I'm the only passenger on board. Oh, there is beauty to enjoy on this road. But even so, I still feel that I'm alone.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  Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. I'm alone. I'm alone. I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. On my own. 無事にエンジンオイル交換終わりました。エレメントの交換もできました。で、注意点なんですけれども、1つ目、まずは当たり前のことなんですけど、オイルを注ぐ口がちゃんと開くかどうか、これ結構大事なことで、いきなり下から抜いちゃってで、ドレンボルトを閉めて、でいざ注ごうと思ったらオイルフィラーキャップが開かないっていうことが稀にあるっていうふうに聞いたことあります。ですので私は注ぐ前に必ずエンジンオイル交換をやる前に必ずオイルフィラーキャップが開くかどうか確認します。でそれと同時にレベルゲージを引っこ抜いて空気の流れを良くするようにしています。でポイント2つ目、オイルを抜くときにさっき言った通りオイルフィラーキャップとレベルゲージをちょっと浮かせとくというか閉めないようにしておきます。そうすることでオイルが出ていくときにしっかり空気が入っていくんでスムーズにオイルが流れていくので排出が早かったりします。3つ目、ドレンボルトを閉めるときはアルミだったり銅だったりあるワッシャーをこう潰すような意味合いで、締めていくといいと思います。ただしアルミだったりとか今の車だと樹脂の、ドレンパンもあるので締めすぎて、山を舐めちゃうといけませんのでそこら辺は注意してみてください。4つ目、オイルエレメントフィルターを交換するときに基本的には昔は手締めって言われてましたけれども、今も手締めでいいのかどうか分かりませんが私は一応レンチを軽くかけるようにします。ただレンチで締めるときに力いっぱいやってしまうとネジ山を壊したりとか、あとオイルエレメントのケース自体を傷めて潰してしまったり最悪穴が開いちゃったりとかいうこともあるかもしれませんのでそこはある程度ぎゅうぎゅうに締め付けない程度にクックッと当たるぐらいでいいんじゃないかなというふうに思ってます。それらの点も注意しながら機械の状態をじっくり観察しながらそういった作業をやると失敗は減るんじゃないかなというふうに思ってます。今日もご視聴ありがとうございました。何かご意見であったりとかこういう方がいいよとかこういった方がもっとやりやすいよとか安全だよっていうのがありましたらぜひコメント欄にコメントください。ではもしこの動画が良かったらいいねボタン、それからチャンネル登録よろしくお願いいたします。では今回もご視聴ありがとうございました。If you found a way out, come seek me